Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Injaya ni Lindon ti panagkalaysadan ken ni Diana. Dagos mat ngay manugo ti balasang iso akas taon ni tiragsak daytoy. Inawagan na ti event coordinator ken ti wedding planner para iti umananin a panagkalaysada. Iti daytamet lagundaway, makarik na iti panagdanag ni Doña Dolores iti plano nga aramidan ni Diana. Nako na ti balasang iti inana nga awan ti rumbang nga pagdanagan na. Iti sabali a bangir, nadlaw ni Celia ti sabali a jar ni Gardo. Iso a kinasarita na daytoy. Ngem kalpasan ti panagsarita da, pimanaw ti baro, ket nagturong iti igid ti baybay. Impukpukaw na ti dagensen a marikrik na. Kabigatan na, agsarsarita da Lindon ken Doña Dolores. Itagagayem, denggan niya tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Mabalin ko mat nga aramiden itandaytan no kayat ko. Gaputawan matan serbim kanyak. Lindon, di mo aramidan kanyak data. Agpakpakaasi Amok ti agay ay ayam iti isip mo. Gaputay kalaysa ko ni Diana. Kayat mo matan ama isubli ti kinabaknang mo. Imbagam idi kanyak. Ano ikalaysa mo ni Diana? Isublim matla ti mansyon, kandag iti daddo mapay a kinabaknag mi. Kunakun ket aday tati bagam kanyak. Manugutan ni Diana makikalaysakan ka. Kasla ginatang mo ti anak ko. Isublim matan kanyak ti kinabaknag ko. Mono. Mono ka talaga. Kung kunaklaan dahijay, apay ko mga isublik, kat saan mo mat ako kwa dagijay akinabaknang. Anya? Saan ka di nga inagaw mula dagijay akinabaknang itiday di Don Roberto nga asawam? Di mo amot isasawam, Lindon. Amok ti sasawak! Gaputa kayat mo ang mabukudan ti kinabaknang day di Don Roberto. Inot as sinabidungam ti asawam, aging gaan na tayo. Saan ka di nga inaramid mo dayta iti mismo nga asawam? Tapno mabukudam ti kinabaknang na. Huston, nagbabawi akong dayta nga inaramid ko iti asawak. Demonyo ka matlaakas kanyak, Doña Dolores. Kukwak itan ti kinabaknang daydi Don Roberto. Kat iti kaano man, di munton mabawi pay. Mama, apay adi ka magtan matagtagari. Anya tinagsaritaan nyo ka ni Lindon? Ha? Agluha ka magtan. Apay nagpukaw ka magtan, mama. Anya ti mapasmasamakan ka. Mama, kasarita na kuma. Anya ti pagparparikutan. Kaya't ko ti agpagungganan ako. Anya? Dakas day ta apang panunutan. Kaya't ko asaktan ti bagik. Tapno malito pa kami na nagbasulag. Awanan ti paset ti pa nagbabawi kanya. Gaputan na ladawan ti amin. Mama. Kaya't kumatan ti mapukaw dito'y rabaw ti daga. Lindon. Oh. Apay nga inasit ganak. Anda ka di bagam? Kaya't ka makasarita itinarapat. Awan oras ko ang makisarita ken kay. Panawan ka pa. Mabit lang. Di na ko mapanawan. Anya ti bagam. Jak kayat asayangan ti oras ko ken ka.
May papanday to'y kin ni Diana. Ha? Agpakpakasiak, Lindon. Di mo ibagbagakin ni Diana. Asyak tinang patay iti amana. Okay. Sigurado aguraan ti anak ko. Numaamuan na ti agpaiso na pasamak iti amana. Piman kamet. No saan mo kumanga imbagay di kanyak dayta? Jak kumanaamuan, asika ti makagapo, iti pan nakatay, day di Don Roberto. Adami ng kanyak ti alas, Doña Dolores. Sana ka mabalin nga idarom, gapu ti aramidak ita kada kayo nga gina. No inaramid mo dayta, ibagak met iti husgado ti amin nga amok, may papankan ka. Anya, Legal dagiti papeles nga da kanyak, nagperma ka ako ko akontesa ni Kuwayo, no di mo mabayadan ti utang mo kanyak. nasirip ka, Linton. Talaga nasiribag. Sanak akasken ka nga agraraman iti kinabaknang. Tapno agbalin ka nasirib, aramatem ti utek mo ken husto a desisyon. Lindon, anya ti imbagbagam kan ni mama. Apay adyak mutan makasarita. Ha? Ne, awan mo ti sabali nga imbagakin ni mamam. Apay ka di? Saanan arumrumwar iti siledmi. Kanayon ti panagsangit na. Amukon. Awan ti rumba nga pagdanagam kini mamam. Anya ti kayat mo asawan. Ipatpatag na kaunay ni mamam. Kinasarita na kanay bagitay. Binilin nak, adi kanto saktan ken paldaangan. Apay nga rod nga agsangsangit. Madanagan lang amin ti inam, isungag sang sangit. Amangan ka no yadayo ka kenkwana, kalpasan ti kalaysa. Anya. Day tatipod no, Diana. Nakunak amin kenkwana, ngagnagtanto pa ijay Amerika, kalpasan ti kalaysa. Lindon. Iswadi mo latan ikaskaso tinam. Emosyonal laeng. Sa bagay, maawadak ni Doña Dolores, no apay akasta ita ti jarna. Gapo ta ipatpateg na kaunay. Kaya't mo kadipay ti danom, Gardo. Saan ang alona? Gardo, manon nga aldaw ang nakaululimak ka. Diyak amo na niya ti pang panunutam. Dinaklatan ni Kaskaso. Pilpilit aklat ibagik amang panunot iti napalabas ko. Aging gaita. Saan pa'y lama punas ti sama na pasama kanyak. Kin nitinak pa'y lati nakaro apan nakariribok. Saan lati barukong ko tinadagsan. No di kat umukuok pa yan iti kaunggak ti sakit nga impalakam dagiti kabusor. Di tayo mapukawan itinamnama, Celia. Patsyak, adda agur uray ang napintas ang masakbayan itibiyag tayo. Wan Tata Ignas. Agyaman ak, gaputadda kayo amang tultunong kanya. Diyak lang amin maliklikan a panunutan dagiti amok. Celia, Ngam, dakkal ti panagtalag ko ken ni Senyorita Diana. Nalaing nga agpanunot, kan amuna ti aramidan na. Kailiw ko talaga ni Senyorita Diana. Gaputa imbilang kon akas may nga anak. Celia, Agkupit ti barukong ko. Numalagip ko ti inaramid ni Lindon kada kami. Kaya rigan mi ti ayop a nakapupok iti mansyon. Saan kami anawaya? patibkaram ti pakinakam mo, Celia.
Di tayo palubusan. Akinitin na tayo ti panagbutang. Oh. Pada tayo matla at tao ti grupo ni Lindon. Tila ang dakal ang nagkidyatan tayo. Marigrigat tayo. No idilig iti estado da iti bihag. Boss, nabilin ko na naimbag dagiti tattao tayo. Awan pa ila tignay kadakwada para iti umadanin na panagkalay sayo kini Senyorita Diana. Nasaya at Brando. Jack kayat amasinga ti kalay sami kini Diana. Kayat ko ananaman ti imnas ti makikalay sa iti nagpintas a babae. Naggasat ka talaga, boss. Naagaw mo lang aro din ti kinabak nang da. Maasawang pa ni Senyorita Diana. Kukwa kon ti lubong ni Diana. Babaen ka dagiti agkakasamit a balikas ko. Makontrol ko ti biyag ni Diana. Boss, kasanon ni Doña Dolores? Awanan ti serbikan niyak dayjay abakat. Brando, panggap ko apapatay. Boss, Siputan nyo amin agaraw na. Saan nyo apalubusan a makaasidag ijay kusina, tamangan no adadakas nga aramidan na kontra kanyak. matungpal, boss. Amok tilikaw ti bito ka dayjay abakat. Kaya rigan na ti may sa akamilyon, ngagbaliw-baliw ti maris na. Nadlaw kumot day ta, boss. Dua ti kinatao ti awanan bain a Doña Dolores. Numaminsan, kaya rigan na ti may sa karnero. Numaminsan met, kaya rigan na ti may sa akalding. Mawata kong tikat mo asawan, boss. Ulitak, Brando. Bantayan nyo ti tunggal garaw ti awanan bain a baket. Iti kanito nga daaramidan na kontra kada tayo. Amuyon ti aramidan nyo. Diyak kaya ti kastadyar mo ha, Doña Dolores. Ipakita mi ti anak mo anaragsak ka, gapo iti umadanin a panagkalay sami. Owan. Nasken ngagtungpal ka kanyak. Tapno nasaya at kalatta iti imatang ni Diana. Agpagpakaasyak, Linton. Di munda kamatan ti may papan iti naramit ko iti amana. Isu nga rod ngagtungpal ka iti amin ngay bagak. Tapno jak ibagbagak ni Diana ti kinapudno. As si kagayam ti makagapo, iti nasapa apan nakatay day di amana. Linton. Tengel ko ti tenged mo. Iti kanito ngagbidot ka. Ti paltug ko ti kasaritam. Anya. Mawata mo't siguron ti kayat ko asawan. Isu ngagsingsingpet ka, tapnawan dakes a mapasamakan ka. Linton. Saan ka arabrabakan lang? May sala apitik ti ramay ko. Mapukaw matan ti biyak mo. Nakabutbutang tila nga itay ni Linton. Kasano apilitak ti agbalin anaragsak. Gapo iti umadanin a panagkalaysada iti anak ko. Agpampamarangla ni Diana anasaya at kin ni Linton. Tapno makalibas kami. Awan ti mapasamak akalaysa. Doña Dolores. Brando. Madlaw ang mabutbutang ka. Gapo iti panagsinay mo. Nangag ko amin nga imbagbaga itay ni Boss Lindon. Pasig kadilatan na sinnaay ti sungbat mo kanyak, Doña Dolores. Piman ka, mate. Awanan ti sabali a maibalikas ko. Iti kanito ngagkamaliak. Patayin na kun ti amom. Ha? Diakon maaramid pa iti kayat ko dito mansyon. Gaputatengelen ni Lindon tibiyag ko. No napatagpay lakin katibiyag mo,
Nasken nga agtungpal ka iti amin na pagayatan ni Boss Lindon. Inton sumarunon nga aldaw ti kalaysata. Magagara na unayan, Diana. Lindon. Jak may ladawan ti kinaragsak ko. Nakasaganan ti amin para iti kalaysata. Kasta ka di? Ibagam la kanyak no adapay kasapulan. Da ipay ko adagos. Mabalin ka di? Asakbay ti kalaysata. Pasyarak pa'y nga umuna ti pansyon day di papa. Ha? Uray no nabayagan anatay day di papa. Masapul nga ipakadak kan kwa na ti panagkalaysata. Kas panang respeto kan kwa na. Masapul ka di pay dayta? Wen, Lindon. Mabalin ka di? Okay. Palubusan kay ti kayat mong aramiden. Ni Brando ti mangimaneho iti kotse. Adda ko mapay may sakit daw ko. Anya dayta? Ikuyog ko ni mama, ijay Campo Santo. Anya? Nasken ka di pay nga ikuyog mo ni mamam? Wen Lindon. Kayat mat ni mama ang makita ti pansyon day di papa. Kan jak mat kayat nga agmay-may sa akla ang ijay Campo Santo. Okay. Palubusan kayo. Ngam sana rumpeng agbayag kayo ijay. Mangnamnama ka, Lindon. Agyaman iti panagtalak mo. Brando, Apay ka de, boss. sikati mangimaneho iti kotse. Mapandadayana ken Doña Dolores iti tanem day di Don Roberto. Sige, boss. Nakisarita kanyak ni Diana, asakbay ti kalaysami. Kayat na makita pa'y nga umuna ti pansyon ti amana. Kasta ka de, boss. Adayo day dya lugar. Isuasaan ako na sumurot pa'y. Sikan ti makaammo kadakwada. Wen, boss. Nasken nga ginanaka para iti kalay sayo inton sumarunong aldaw. Wen nga rod. Sigurado nga ado ti dumaray iti kalaysami. Pasig adag iti prominente at tao ti umay dito'y mansyon. Iso ang magagara naklauna yan, amadano ng ti kalaysami kini Diana. Senyorita Diana, Doña Dolores, nakasaganan ti kotse pagluganan nyo ang mapanidya Campo Santo. Siya kung tiyag maneho para kada kayo. Agyaman Brando. Mapantayo nga rutan, Diana. Mabit lang, Doña Dolores. Oh, apay, Brando. Apa yan nakabakpak ka? Mapan ka lang Campo Santo? Agimot ka pa itibag mo? Brando, makmakan ti linaon ti bakpak ni mama. No kas pangarigan tamakarik na kami itibisin ijay Campo Santo. Adan nakasagana akanan mi. Kasta ka di, Senyorita Diana. Wen, Brando. Kinapudno na, nailakam ka itimakan nga imot mikan ni mama. Awan mo't gayam ti parigot. Mapantayo iti ti kotse, Senyorita Diana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon, Virgie Paclay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.